Hello, hello, sopite ho. Najah uvem? Tulai thu le la anal thei lheh jengin. Hun festival a iboi u toh. Khemchan Jiribam a gapha a, mipi jat ham khat aga lhep kit ding toh. Eiho vang khatvei dinga kichai deh ahitauve na. Ipi hijongle Songpi, Zogam, Kukiland, Malram, Churachandpur a cheng ho vang hi anomsa pen chu ahitauvin. Tunlai chomcha khat live kahin bolna hi thupha, thuhoi hin seigong kahi tipon, thuse seigong kahi tipoi o. YouTube jong hi phat sotpi tah neimu lou diu ahitan. Kei jong ipi ti sei ding ham, kakichai deh jeng tan na, masang toh kabang jou tapon. Nam mipite ho ahin, YouTube subscribe ho dinga imacha video quality hoi tahtah jong kape jou tapon na. Tabang chu maimai chu ihiuvin. Eimi ho chu thil khat ibol le kisot ji lou, koimacha kum 5 kum 6 hoi diuva kisot lou vang kium ji lou ahin. Kiphat lam um lheh jengin. Tuni lha a gasei got u chu ahile, apan jeng u hitin. Jan hi masa vel a pat a chu jong tabang, ngao tabang. Mi pha dan a um, mi pha lhem Khemchan hin district jouse hi vilna anei got thim ahin na. Hia chu ina jah ma bang uva Jiribam gamkai gavil ding ahi ti thuthang ina jah u chu. Tuni chun aguilhung tan. Keiho khote bang chu kakho kho Tatbung, Tamenglong District, Khemchan chun agari a ahopa ahin na. Thu kijah dan a chu Tatbung te chun hoi diuva galamto ding na, imelma hijongle CM thah khat ahi jeh a chu. Ti hi plan ana um ahin, ahivanga chu Khemchan chu pung 11 vel a kakho Tatbung hung lhung ding chu pung 1 lang, 12 toh pung 1 kikah lah a Tatbung chu ahopa ahin. Mipi tam thei pen a chu ana dingkhom uva ana lamto u ahin, ahia lah ginchat tobang talouvin, jong tabang, ngao tabang, maivoi deh duh pa na, chavang kona lakh 1 note abol jeng pa Vaipu Khemchan chun Tatbung gam chu achon pa tapoi. Aleiset chu atong kha tapoi, kahin tidoh nom in na. Miho chun Tatbung te chun kimupi lou u ham, ipi bol u ham, Tatbung a kumpa am nati sausau ahin group ho a chu. Kei jong Tatbung chilhah, Tatbung products khat kahi jeh a kahin hetsah nom nahiuvin. Aselangin gel hon nang, ima jouse hi aphalang langa igel them diuvin kahung tauvin nam mite hon na. Ahi chu CM khat, ahi chu tua eihon gam tum idel del vang uva hi SA adu ada na land separate administration imu nadiu chu vana ga ahitan. Chu chu ha sei pou hitin, CM pan Jiribam lhang agavil jeh a chu. Eimi kho ijat ham khat Tullen, Kaimai, Kaiphundai, Tatbung, Leisang, Lhangnom kiti ho hi ahopa kaleito louva gari a kitol ahin na. Meithal kichoi a kap ji jong umlou ding, songtum kichoi a se jong umlou ding ahin, jan lha pat a chu mi army sepai dim gam ahitan. Ipi dinga CM pa honga nana bolchah lou u ham, ipi, iphem khat beh nalo uva pha hilou ham, nati diu ahin na. Ama vang hi kahet dan tah hi lungthim neitah kache ahin. Jiribam a hi CM akai jou a hi nivei tabang. A first time a chu helicopter a lenglut, tu chunga chu hile Imphal a kona hi Old Cachar Road ajui jouva, Jiri Road galenglut na ahin. Ipi angaichat, ipi agabol got ham ti chu gagel le kihe jeng ahin na. Churachandpur ho, Kangpokpi ho hung ngamlou pi a naicha khet khet a kium a, number one. A Jiribam chu hinge, isopiu Hmar le Thadou speaking tamna gam hijongle Lamka langa banga khuti lom lom a eimi tamlou ahin, Jiribam mong mong khu Meitei ho district ahi kati nom in na. Ami asa ho toh kakimuthu a, ipi ipi ham thuguh laguh tamtah asei diu ahin. Ahi dan dan a mi lungset, thinglhang mi ho lungset, IDPs ho kavil ding alang alang a ati vanga chu tahsan um naisai lou ahi. Galjam lou beh, Milong ho leitol a kumpa a cultural lam ho bolpi a na. Kabui Rongmei ho khula ipi bol ham na. Kei chun gal le tol a hahsa genthei ho agapanpi got, akithopi got hiti ham kati ahin Khemchan chun. Hichu hitalou a, hitia chu hospital ho po agavil na. Kham kham a CM thah khat ahi a, jong tabang ngao tabang pa chun. Jiribam sunga chu chamna lungmonna um tai ti chu ama kamtah gaseidoh kit ahin. Henge ama Meitei ho dinga chu khantouna chom chom, khantouna jat jat apodoh ding mong ahin. Eiho thinglhang mite dinga vang chu no upai. Ajeh chu Rani Veng kiti ho, Vengnom kiti ho, na, eimi kho tamtah gamden tah ilhaso chu. Tuchung Jiribam boina chu. Sijang Mongbung lah ho, Jiribam district ahin chan ham khat a mipi naolhang cheng ngam talou, natoh ding um talou, sum le pai hahsa ta na. Eiho avangse hi hi jeng diu ahitan. Jiribam vang chu hin sem hoi uvin tin, border ma ahi jeh a khu Assam toh. Tua hung ve leu chun Oipu Khemchand lunggel a hi. Jiribam bon kichonlut thei ta a ipi Moreh ho chu che hahsa dam ati ahin. Moreh ho Lamka lang ho ahung phah thei ding vang chu kagel thei behseh pon na. Ajeh chu eimite mi lungchang kho ihiuvin. Itiu khat chu ibol jeng tho ahin na. Mi jou behseh i um pon thinglhang mite hi. Meitei pa bou hin amite hi alhep pan ahitan. Ajeh chu Chonpur a hung hi ijat vei ham khat hung go ahitan ina heuvin. Torbung jong hung lut jou lou ahi. Ihat dan u, ilet dan u chu na. La Kangpokpi lang vang kasei thei poi a, Kangpokpi lang hi itoh hung bang dem National Highway khat dong ahi kit in, amipite iche thei lou le, in nolut jeng diu Kangpokpi a chamna thu hung sei kit jeng mai thei hin Khemchand hin. Gam tum mu ding, pe ding thu adu da, kam khat dong, hal khat dong aseidoh talou diu ahin. Kum kit election ma hung nai le mi tukum ma ho ga kai pan u hoi diu a chu. Thupha la pha ha choi le le nom u hin amun amun a hi. Lungneo pou hitin, amaho hin Imphal sung seh seh khu thu ahin nei diu ahi ti hi kinem jeng u hitin. Ajeh chu ichennau tamjo Manipur sunga hi thinglhang gam alen jo itoupha u ahin na kanam mite ho. Eiho hi itam uvin Chittagong Hills, Assam, Nagaland, Manipur, Burma, vannoi leiset a hi ithan jeng u ahi. Ilungneo behseh lou diu ahi. Ilung alet poupou le lampi pi um ahin na. Thingnoi mi pang ding ichateu tamtah aumin, nam natong ding lekha them tamtah inei uvin. Iboina pen chu sum le pai ahin na. Neokhat sum a ikitah lou u. Numei a kichem jong itam be tapouvin. Numei toh sum in kitah phot phot leu hen lampi pi hung um in tin. Kum dang ngaina in bon. Nam lamkai ho, mi hetthei tahtah ho, numei a kichem aum be tapon, kipa um lheh jengin na. Adeh a eiho thinglhang mite. Tua iboina pen u chu, neokhat sum le pai lang panga government eilhep lhah jeng u ti ho hi danger nalai in. Ilung aneo jep nalai in. Government in crore crore eipe jong leu ikilah lou diu, gam le nam ingailut got diu, khonunga ichateu, ituteu, khang 10 geiya, khang 100, khang kichaina geiya nopsahna diu joh hi gel diu tun genthei jong leu hen. Gal isat lai tah u ahin na. Meitei gal le ha gal ahipon, Burma langa isopi ho, Chin Hills langa ho jong. Niseh a, atui al ne nom a, danggol uva gamnoi a, meichang lhasam tah hin khomang tamtah um ahin, amaho khun gal hin kap mu le hoi diu a, eihon kitho khom u le Manipur chu josa ahin. Kisei ta ham, ichen chen nau pi hi eiho min a aum ngai ahin na sopite ho ga gel leu chun lungnat um tah hi chu. Tun bang gam tum neocha khat beh nei ta leu hen eiho thinglhang mite min ahin. Ichan a nom dem adeh a entertainment lunglut ho na, keiho loi kia kiti jeng le film album ahilou le jat jat vlog bol nom ho dinga hi. Mizo te bang Nagaland te bang ho ve leu hon ichan a nom masa u ham. Agam sung uva lungmong tah um hita chu athi jong leu agam sung uva. Tua ichenna ho eiho gam ahi vanga iti sei da ham. I district min ho jong Meitei min, Kol le Vai min hi nalai chu. Churachandpur ho jeng jong ikikhel doh jou nailou u ahi. IAS hijat i um tah vang uva. Ponat um a um ahi. Tulai a khangthah lekha sim hon ha pan hung pang uvin lang. I um umna ho, Meitei Kol le Vai min ho khel thei thei khel doh u hitin. Koti lou a la kum 20 jou teng e ne diu na, jugali a ipan pan jeng diu. Min refugee, refugee eiti ti jeng diu. Miching mithem hon story hoi tah tah hin jih uvin lang refugee ihilou dan hin photchen uvin lang na, vannoi a thethang uvin lang. Hicho chu kan tilkhouna nom ahin, tulai a atamjo lekha sim ihi diu ahin. Scientist jong tamtah i um uvin, aching athem computer them jong aum uvin na. Ihetnau podoh u hitin, Kuki Zo chate ti jong u ta bailam in na, thinglhang mite ho hi kum 100 masanga hiche India gam a ipu ipau khanga ina um u ahi hi photchet ding kanom in na. Film story jih thei hon jih uvin lang, a film chu hung viral teng le vannoi leiset a, amaho chu thinglhang mite Kuki chate chu refugee ahipouve na, umdan chu culture hindan ho vang min amat doh thei chu. Nahon, ahilou hon, film album bol hon idem dem vang uva. Ichan ham khat na, inam sung a hi kichoisang, kijem hoi e. Hethem leu chun. Tun lha hi ka touna mun hi Sarpa Studio ahin, Bongbong Studio New Bazar ahi. Loi ho ka ga nga jia chu time pass ka hin bol ahin. Seikhel seiva lang um ding ahin, phatechan kigel u hitin, veleu chun Jammu and Kashmir khu na India ten ahu dan dan khu Pakistan ten kum ijat kikap to tam, kum 60 lang ta chu Pakistan country hi thei deh nailou chu. Chana khu thi ngam a mi ijat thi lou ngam a hi tam na border a khu. A veleu chun Kashmir gam a khu. Chutabang thim a khu Indian government in Kashmir gam beh neocha a it banga khu eihon nang i gam hi ha pan a ha huai hu le imu thotho diu ahin na. Ke jou deh lou deh. Mi khut noiya um um jong i lel diu ka tahsan in. Imphal langa office kai hon. Nikho khat le phatecha gam tum hin mu teng leu nom diu va, i neh khom diu, i lam khom diu. Gam tum mu ding ti teng kinep bang um behseh talou chu. Aneo pen in jong SA atu da i mu diu tahsan behseh talou. Ajeh chu eiho i lamkai hon ei lhep lha pai pai u chu. Government in i lamkai ho athu jo. I lamkai hovin eiho i thu jo. Koiman lamkai la i a kige. Adeh dia eiho hin lamkai i ja dan dan u hin. A in lou hong kisuhset peh ngam lou chu. Hichana chu lamkai i jao ja. Hivanga i lamkai hovin eiho i lungset lou chu. Kipa me, gamtin seilang boi kit deh hin sopite ho. Tuni Jiribam a chepa hi plan lentah anei ti chu kahin phongdoh nom in, CM pa hi. Ijam tia, jingdung thaidung a hung kho ipi press release ahin bol mo diu ham, next week Churachandpur kache ding ahi, next week, next month le Moreh kache ding ahi ti jong ha, sei pan kit tan na. Ahung lut diu vang kakinem behseh poi, ijam tia, i gam u hung chot lut na ahile. Seilou a het te bol jong ngai in na. Muntina um nam sepai ho nahiuvin, Kuki nam ngailutna jal a panla jing ho jouse jong jana salam kahin peuvin. Idam u le tukum jong hung choh phot kit ding ahin, athi mang a hung um diu, galkap hon jong gal ahin kap jing ding, hitia chu ilhai diu ahin. Kitho khom uva, sihmite banga khu ijon khom dildel lou u le, anai a nai lam ta chu chot thah ma i um diu ahi. Tua le kum ni val set gal isat na chu mohseh hi deh deh ta na. Manipur government toh, popular government toh ipi ipi ham ihin jop kit u hei ha, kinep vang um behseh talou ima kho. Thaset set um ahi chu. Phatea igel le hou nong kai pai um talou na. Adia mi hao ho dinga jam mang jeng ding, i gam u dalhah jeng ding nop um ahi chu. Imacha hilou, aneilou ho hin ta hi, i nga ngau ahi. Damsel cha hinkho iman na na uva, i kithu ngai uva. Alen in jong aneo thu, aneo in jong alen thu, iman jing nau le chu. Ipi gam tum chu mu hahsa sam ding ham na. Apan hung pang uvin lang, ka channel jong hi, jingdung thaidung a pan a kahung active pan kit ding ahitan. Na comment ho hi kahin reply ding ahin, Jammu koma, Jalandhar a kona, ipi ipi hitam. Amos Vaiphei Jammu a kon hello, kan bol e brother. Kipa mate. Sesei Haokip, Reserve Forest, Wildlife Sanctuary, Wetland ti ho po, eihin bol kit diu ta, hinge, hinge, ti na sei chu. Ka geng chai. Ngo, ngo, kipa me. Dia, Lamka lang hi, Lamka lang hi kigenthei mama jeng in na sopite ho. New Lamka lang aboi le, Tuibong lam aboi le, Sielmat aboi le, hitia chu ning kitel tah hin kho kimang ji hin Lamka sunga kitona vang hahsa thim ahi tan hia chu. Lhanglam sahlang te kikhen lai siva, e ne deu hin na. Kisupport na tin, kilungseu tin eiho, pao khat tho ho. Hi hi jong le Lamka sunga chikim cheng khom ahin. I kingailut lou ngai ngai lou. Genthei deu hi theng pet na. Sopi pau Samsau pa, pi tam amin Kuki Romeo bang chun na del le jeng un chong chu bol hih uvin lang, het khel ji jong hin tin. Ka ga sei be nom chu. Lamka sung beh hin nom deu in cheng khom u hi tin na. Keiho nangho kiti pou tin. Thakhat chet in lung kitoh tah in. Ajeh chu nunao chapang kho helou mi innocent tamtah genthei ji chu Sielmat hung boi teng le. A Tuibong lam ho la New Lamka lang lut ngam deh lou. New Lamka lang a ho la Tuibong lam lut ngam deh lou. Chia chu phatecha i kigel to a, chibai i kibol uva. Peace loving committee khat i phudoh uva, kilung kitoh tah. I um khom diu, kin a kibau imacha umlou dingin kan ti me. Vo, sopite ho nabonchauvin Tony Sangboi channel ve ho jouse avel vel in ka jana u salam kan bol kit uvin. Ajo chun mood ahung kibol khan thu tamtah ka sei le na jaman tapouvin na. Chan chu tahen tua hi ka film bol chu. Editing kan pat deu ta, ama Karan Singh son hai. Ma ka golnu cho chong ahi, tua chong lung ahi. Ama la ka loinu, ama la sir pa tun lha editor di pa. Ila ka mai to ahi. Kipa me, chan chu tahen sopite ho kihong dubbing kipan ta venge. Kipa me.